Komisi 1 DPRD Banjarmasin menggelar rapat tertutup bersama Sekretariat DPRD Banjarmasin wan pihak penyedia jasa keamanan. Rapat evaluasi ini terkait adanya salah seorang oknum keamanan DPRD Banjarmasin nang ditangkap polisi lantaran kedapatan melakukan tindak pidana narkoba jenis sabu. Tadi ya, tadi stay at home, I stay home. Komisi 1 DPRD Banjarmasin menggelar rapat bersama Sekretariat DPRD Banjarmasin wan pihak penyedia jasa keamanan di Rumah Wakil Rakyat, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Rapat nang digelar di ruang mini DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Senin, 4 April 2020 ini berlangsung tertutup. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Suyato yang ditakuni Prima TV usai rapat evaluasi menyatakan, rapat evaluasi pihak penyedia jasa keamanan ini terkait adanya salah seorang oknum keamanan DPRD Banjarmasin nang ditangkap polisi lantaran kedapatan melakukan tindak pidana narkoba jenis sabu. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta pihak kedua memperbaiki pola rekrutmen agar menghasilkan tenaga keamanan nang kredibel wan kuat. Termasuk sabarataan tenaga keamanan di DPRD Banjarmasin harus menjalani tes urin wan meminta oknum keamanan tersebut langsung dipecat supaya nang lain kada kena imbasnya. Suyato mengaku heran lantaran oknum tersebut bisa masuk menjadi petugas keamanan tanpa melalui tes sesuai dengan aturan. Keadaan seperti ini jelas kami ini, saya sebagai Ketua Komisi 1, sebagai anggota dewan, sebagai kita yang melakukan aturan itu supaya masyarakat luas itu tidak melakukan hal-hal yang tidak-tidak, ya kan. Tetapi ini kejadian ini, salah satunya adalah security daripada di dalam lingkungan dewan. Tindakan Komisi 1 setelah ini nanti apa? Kami sekarang ini kami sudah memberikan masukan kepada pihak pengadaan security. Kami minta sekarang ini tindakan itu yang pertama itu tolong dites kembali untuk mereka itu untuk tes urin untuk selama 3 bulan, kami minta daripada pihak ini untuk diseleksi kembali. Sementara itu, Sekretaris DPRD Banjarmasin Esa Zain Hapiji mengakui adanya kelemahan dalam penerimaan keamanan di Dewan lantaran baru pertama kali melakukan penerimaan tersebut, sehingga akan lebih banyak belajar lagi supaya kejadian nang kaya ini kada terulang lagi. Esa Zain Hapiji pun meminta pada pihak penyedia jasa, jika ada petugas nang kada disiplin atau melanggar aturan, maka sesegeranya diberhentikan. Esa Zain Hapiji jua berjanji akan mengevaluasi kembali segala aturan wan lainnya yang berkaitan dengan petugas keamanan di DPRD Banjarmasin. Pemohon kan banyak, ada dari masyarakat, juga dari sini, ya kan. Nah, itu kan banyak, hampir 25-an, cuma diterima cuma sekitar bertujuh, berdelapan. Nah, evaluasi kan, nah, ternyata kalau ini tidak disiplin, saya minta itu diberhentikan. Apalagi terlibat macam-macam. Nah, apanya berantem, narkoba itu setiap saat langsung putus. Diputus. Makanya ini mereka masa percobaan 3 bulan. Nah, akan kami evaluasi, itu apa namanya, uji urin. Oh. Nah, dan lain lah, memenuhi standar semua. Nah, ini belum masuk lagi di kontrak kita. Nah, itu. Nah, mungkin tahun depan setelah kami evaluasi tadi, apa kekurangan kita? Nah, pakaian kita kah, makannya kah belum. Kita kan tetap walaupun upahnya, apa, Gaji. Gajinya itu kan kita sesuai UMR, ya kan, UMR kota, ya kan, UMK kota. Sudah kita tindak lanjuti. Cuman kan pendidikannya belum karena COVID ini, mereka harus dididik sehingga punya sertifikat untuk satpam.